Ya, duit, Bang Jong. Berangkat. Eh, udah mau apa tahu ya? Ah, aman. Ini, ini. Meli kari rahina ini dah. Ini lah dulu jauh aja. Masa pernah percaya gitu? Iya, malah aku. Kok kasihnya? Om Swastiastu. Nganin indik ngodak indik Ratu Gedé sesuai ngicil dulu. Sakadi atur tiang sekali sampun-sampun. Rencana utawi nabdab jagi ngodakan sesuunan tiang Ratu Gedé sareng pralingga sané tiosan sampun kasumanggema ring kraman titiang niki. Sanika mawinan titiang kasareng pemuka-pemuka désa taler panglingsir puri riki ring Lodtunduh. Dadosné nganturang pamargi utawi nganturang indik pikayun kraman titiang sareng sami, duaning sesuunan tiang Ratu Gedé kasarengan antuk pralingga sané tiosan sampun nénten iwang ban titiang sampun 30 warsa sampun modak. Mungkin indik, biasane indik busana, taler sané tios-tios nika sampun nénten becik, gitu. Nah, nika dadosné tiang kasarengan pemuka-pemuka désa, mapidabdab, lagi ngodakin. Nah, niki sampun taler pamargi, wénten iwang tiang, ngawit ngepus ida sesuunan tiang niki ring Manis Kuningan nika. Nah, niki sampun sedeng mamargi, niki surian titiang sané ngodak ida, minakadi koordinator, kinten, kasarengan antuk panjak-panjak ida riki sareng sami, alit-alit sumuyub sampun ngayah. Rikanya ken ngepus, nglantur, mrada napi luir nika, niki wénten iwang titiang sampun mamargi 80%. Nah, nika mawinan antusias kraman tiang niki nganin indik prabea, indik punia-punia sampun janten akéh sampun ngemolih, kinten. Taler wénten memerlukan mirah-mirah. Sampun titiang ngumum nika sampun panjak-panjak ida ngaturan kinten kantos-kantos, kantos ke napi? Ke Tianyar niki wénten panjak ida, rereh bulu, nika pempuak pisan. Nah, suéca Ida Betara dados mulih napi sané kaarsang utawi sané kayun ring anggé nyangkepin minakadi pratima utawi sesuunan nika sampun mulih. Mangkin nyantos galah jagi ngratep ring Nanging sapunika, titiang prasida matur, menawi ke kabénjangan wénten galah malih, mrika tiang matur. Nggih, sineb titiang antuk matur parama santi. Om Santi. Sang Hyang Kawiswara Murtinatan sakemunggul punang tatwa carita. Kan besok. Balik lah tangannya.